Ní raibh me se ein riomh a coppers ach tain daoine. What? Yeah, ní was an. Fáilte Jeaic Canbhás Uí Chiaraidh an tseachtain seo a bhfuil muid le réalt TG Lurgan Jeaic O'Conghaile. Seo thugah buach fontí ón chóra sin ach éis leis ina thomann inis Spotify agus Apple Podcasts. Mar gheall go bhfuil cónaí Jeaic i mBÁC clia chur méid ceist faoin na háite na móra a tamáid san ihe. Tá muid déach ar as an seachtain seo hééis amnólaigh suit a chuile duine ag dul amach piláir. D2 nó ein átar Harcourt Street nó Camden Street nó ní raibh me se ein riomh a coppers ach tain daoine. What? Yeah, ní was an. Chur méid ceist Jeaic faoin tréimhse a chaith sé hain i Choláiste Lurgan agus haispean méid fís an rá a bhfuil níos mó ná 100,000 orcan a fáilte aige YouTube hena féin. Bhí me ann an 2014 nuair a bhí me sa darbhlín mar just gasúir. Agus hééis sin bhí me ein mar gasúir ó bháin eile agus an sin cinear cúntóir ceiltóir. An bblion sin bhí sin an céad an go raibh me ein mar cúntóir agus rinneimiid bhí sin an airan dhearnacht an bblion leir an 2018. Agus just rinneimiid rinne mar cara cara na léircí ar an ládhearnach agus just tafan me dá láháin agus níor cap me gombeach siad mór curbe. Is cuimhlam bhí me ag electric picnic agus form bhála agus an látrééis sin. Agus cap me, cos bhí George ag EP an bblion sin, agus cap me sean beidir go bhíthe se cúpla views mar gheall gombeach se tíoch chuig éireann. Check. But then form suas agus bhí I think 100,000 views agus cap me rééis sin crackáilta. And then chur Jeaic.ie rud cinn suas faoi agus an sin formwood text os the radar sé agus just for bhí sé fá níos mú chuile nóméid. Bhreath méid go raibh aithne a bhád níos fearr ó go mbeir Jeaic fan am seo mar sin dé ní raibh a ceist a bhhain feige i mo cheann dá. Cén dá rud a thócha Ileán de méid a haon tréigthe an. Nílas béidir leabhar olmhór. Is málam non-fiction fi láthair. Fi láthair chuailtí faoin leabhar ar nach Don't Touch My Hair. Níor thula? Ó thaobh sochaolaíocht rudí go súla sin nó dus an sochaí go gginráta. An bhfuil bí ar na lan? Well, just a good hain. Tú non rud ag an eile as acu leat, so... Tá go má... Nílas am. Cén bí a bheith san? Pizza?